Sebuah video yang memperlihatkan ban dan knalpot motor hilang dicuri maling viral di media sosial. Peristiwa itu terjadi di pantai belakang Stadion Barombong, Makassar, pada Senin 11 November 2024. Awalnya, seorang pria yang hendak memancing di area pantai itu mendapati motornya sudah menjadi korban pencurian saat ia kembali ban belakang dan knalpot motornya hilang dengan kondisi yang memprihatinkan. Hal ini diketahui usai akun INPAJRAM @mijs Media membagikan sebuah video di mana menunjukkan motor jenis Matic sudah tidak ada ban dan knalpot. Sontak saja, video itu membuat sejumlah netizen ramai memberikan beragam komentarnya.